O le tusia le perofeta o Sakaria. O le mata upu mua mua. O mea na vaaia e Sakaria. O le valunga masina, o le lua o tausanga o tāriu, na tūlei mai ele a fionga Yehova ya Sakaria le perofeta, le atali o parakaio, le atali o ito o lo whapea mai. Sa matuato a sa Yehova yo outou tamā, e te whai atu fo i ate i latou, o lo whapea o na feta lai mai o Yehova o au. I outou fo i mai i ate au, bua feta lai mai a Yehova o au. Ona o fo i atu lea i ate outou. Ua fetalai mai ai o vau au. A watou te whapei o outou ta mā. O e na wala awina e perofeta ana mua. Na whapea. O lo whapeo na fetalai mai o vau au. I nā fo i mai ia i o outou wala leanga. Ma outou ngaluenga leanga. Ai le i whalongo mai i latou. Ma le i wai mai o latou ta linga i ate au. Ua fetalai mai a Yehova. O outou ta mā, po o fea o iai i lātou. O le au perofeta foi, e whaavavau ea o na olo i lātou. Ai peitai, o au upu ma utu la fono. Na upolo ai atuai au na le au perofeta. Na le mau atuai ea o outou ta mā. O na lātou foi mai ai lea, ma lātou fai mai. E pei o na finangalo Yehova o au. E whaia te i mātou. E tūsa mo mātou walama o mātou ngā luenga. Mo whapea lava o na whaia ia i ate i mātou. O le aso e lua fulu ma le wha, o le masina e se fulu ma le tasi, o le masina o sa pata lea, o le tausanga e lua o tāriu. Na tūlei mai ai le afionga Yehova ia Sakaria le perofeta, le atali i o parakaio, le atali i o ito, o lo whapea mai. Na ouwa ai le po, whauta foi. O le tangata o lo ti e le solo whanua mumu. O lo tu foi o ia i le ulu atasi, i le paolo. O lo iona tua foi o solo whanua mumu, ma e efa, ma e sisina. O na ufa iatu lea. Leli ie, o a ea nei mea. Ua whai mai ia te au le angelu na mātautala. O te whailo ia te o ele wingo nei mea. O na tali mai leo le tangata sātu i le uru atasi ua whapea mai. O ila taubia ua awina Yehova e feo ai le lalolangi. O na tali mai leo ila tau i le angelu o Yehova, sātu i le uru atasi ua whapea mai. Ua mātou feo i lava i le lalolangi, whauta foi. O lo nofo le lalolangi ua fifi le mūlava. O na whai atu leo le angelu o Yehova, ua whape atu. Yehova o aue, se ia fea, o na e lea lofa ia Yerusalema ma a ayo Yuta. Ua eto asa ia tausanga e fitu nga fulu. Ua tali mai Yehova i le angelu na mātautala. I upu le leima upu wha mawhanawhana. Ua whai mai fo ia te au le angelu na mātautala. Ia e alanga, ia whape atu. O lo whapeo na feta lai mai o Yehova o au. Ua ou ma ele ngā ono Yerusalema masiona ile ma ele ngā tele. Ua ou matua i lava inu e so eno no fo whaafifi le mu. A wana iti la uita a o i latou. Ua latou whaatele ina le malaia. O le mea lea, o lo whapeo na feta lai mai o Yehova. Ua ou fo iantu Yerusalema ma le alofa. E whai ai lo ufale. Ua feta lai mai ai o vau au. E whaata oto ina fo i le fua i lunga o Yerusalema. Ia e toi alanga ia whape atu. O lo whapeo na feta lai mai o Yehova o au. E toi oso i tua o ai ona o le manuia. E toi wha amawhanawhana Yehova i a Siona. Na te toi filifili fo i a Yerusalema. Ua ou tepa e fo i lunga, ua ou va ai, whauta, oni fo e wha. Ona ufa iatu le angelu na mātautala. O a ea ia mea.
Ua fai mai o ia ia te au. O mea ia, o nifo na whaata ape ape ina Yuta mai Israelu, mai Jerusalema. Ua whaali mai fo ia Yehova ia te au o tufunga e toa wha. Ona ofa ia tu lea. Ua mai i latou na e fai inia. Ua tali mai o ia, ua whape mai. O nifo ia na whaata ape ape ina Yuta. Ua o ina lea ise tasi na ea ilunga lo na ulu. A ua mai i latou nei e wha matau ia te i latou. E lafo i lalo nifo nu ese. E na si ilunga lo latou nifo i le lau ele elo Yuta. E whaata ape ape ina ai.